Lo ya ilahnya ini mah kecit betnya udah musiumin aja nggak kasihnya. Aduh lah kecit begini gimana dandaninnya. Lah tong itu kalau kagak tidur kagak makan tong. Nah ilah sinya bener-bener ya. Lah begini gimana benerinnya ini. Lah ini selongsongan apaan ya. Lah tatakannya apaan ini ya. Waduh. Lah rada ribet ini bagaimana besar ini. Ini ya ilah. Nah nya. Ya di sana lah. Dilihatin dulu. Apaan sih yang pada kendor ya? Waduh. Ini lagi enak-enak tidur suruh bener-bener kompor lagi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya. Aduh nya. Udah tiup nih beneran ya. Nah yang ini kok bolongannya banyak banget ya. Lebih banget kita ya remannya. Ya. Nah udah ya. Belum. Nah ini ya tuh kan. Nah apaan ya? Nah rada-rada macet ini. Ditiup-tiup dulu dah kali. Warisin apa sih? Kagak ada, nggak ada apa-apanya nih. Hah? Aduh, muka kitanya pada putihnya. Waduh, kompornya gebrus ya. Wah, lah, lu nggak macam tadi. Lah, muka itu. Hah? Lah, kompornya di kemana ini kompornya? Waduh ya, kabur ya. Aduh, muka kita. Lo kamar mandinya di sana dong. Lah, ilah lu mau apa? Lo kamar mandinya di sana lo. Lah, gini dulu. Lah, waduh. Ya, waduh. Aduh, ya. Lah, wah, kok jadi gimana ya? Lah, gara-gara kompor gebrus itu. Aduh, bisa jadi ondel-ondel begini. Ya, aduh. Lu kok sampai muka lu cuci lo. Lalu gede jadi gede apa sih begini ya? Aduh, lah, ya. Aduh, waduh, ya goyang-goyang. Ya, aduh, muka kita nih pada putih. Bukan muka lu, itu muka ondel-ondel. Ya, iya,